Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama-tama marilah kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah wa syukrillah. Rasa syukur kita kepada Allah, karena segala macam yang kita dapatkan, maupun itu sifatnya nikmat dunia maupun nikmat akhirat, adalah sumbernya daripada pemberian atau nikmat-nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai tanda kita cinta kepada beliau dan sebagai tanda kita mengharap syafaat dari beliau di dunia maupun di akhirat. Terima kasih kita ucapkan kepada panitia penyelenggara dan penata acara yang telah mengundang kita dan memberi kesempatan waktu kepada kita dalam rangka acara Isra Mi'rajnya Rasulullah, sekaligus acara haul guru kita, yaitu Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan kita seberataan mendapatkan syafaat dari Rasulullah, dapat nadurah dari Rasulullah, dan mendapatkan berkah dari guru kita dan aulia Allah yang lain. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati para habaib, al syarifah. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat. Hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan rahmat, ridha dan keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita masih berada di dalam bulan Rajab. Nah, di dalam bulan Rajab ini berbagai macam keistimewaan ada di dalamnya. Yang lebih jelas lagi, bulan Rajab ini adalah bulan yang dihormati, yang dimuliakan. Ada 4 bulan yang dimuliakan, yang dihormati sesudah Ramadan, yaitu Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Muharram, dan Rajab. Kemuliaan daripada bulan yang dihormati itu adalah sewaktu kita permanfaatkan, sewaktu kita gunakan di dalam kebaikan, di dalam ibadah. Maka nilai ibadah dan kebaikan yang kita kerjakan di bulan-bulan yang mulia itu tadi lebih banyak pahalanya, keistimewaannya dibandingkan bulan yang lain selain daripada bulan Ramadan. Di antara kemuliaannya yaitu apabila kita manfaatkan, kita gunakan untuk beribadah, maka ibadah itu berlipat ganda. Misalnya puasa. Berpuasa di bulan yang dihormati, Rajab kah, Dzulqa'dah kah, Dzulhijjah kah, Muharram kah, sehari pahalanya seperti beribadah sebulanan di bulan yang lain pada itu, kecuali bulan Ramadan.
Kalau bulan Ramadan kan itu kapalannya, indungnya. Di antaranya lagi kalau kita bertaubat, apalagi bulan Rajab. Bulan Rajab ini lebih luas keampunan Allah terhadap orang yang mau bertaubat, terhadap orang yang mau minta ampun, menyesali dosa. Ya kan lebih cepat diterimanya. Kenapa? Karena ada pengaruhnya dengan bulan yang sudah dimuliakan oleh Allah. Makanya para ulama menganjurkan lebih baik bulan Rajab ini banyaki pada rajin kita membaca istighfar. Bahkan ada istighfarnya itu nang khusus, yaitu dengan kalimat Rabbighfirli warhamni watub alayya, atau Allahumma firli warhamni wa tub alayya. Nyemak anunya aja, maknanya kurang lebih aja, cuma kalimatnya aja lain. Rabbi firli, ya Tuhan, wahai Tuhanku, ampuni dosaku. Ada juga nang Allahumma firli, ya Allah, ampuni dosaku. Nah, Allah tadi kan nama daripada Tuhan tadi. Nang intinya minta ampunnya lawan Allah, minta beri rahmat terus lawan Allah. Berapa kali itu? 70 kali kalau kita disuruh sehari sama laman, atau 2 kali sehari. Pagi dibaca 70 kali, sore atau malam dibaca. Yang bagusnya jar membaca itu menghadap kiblat, tangan diangkat sebelahnya mengatik tasbih. Nah itu bagus lagi kayak itu caranya. Ini kita nih apabila sudah dosa itu diampuni Allah Ta'ala, hidupnya kita nih bahagia, kemudian kebaikan itu lancar. Dosa ini kalau dosa, nah ini barat rupanya dosa ngaran barang kada bagus dosa nih. Jadi apabila dosa itu banyak, belajar pikiran tuh kada sempurnanya mananya. Biar duit banyak tapi dosa banyak, itu biasa kada puas dan kada tenang. Kemudian beribadah pulang pinakulir, nya dosa di barat. Kayak sepeda motor tuh nah, mesinnya rigat, sinjal jalannya. Oleh karena itu dibersihi dengan istighfar. Minta ampun kita dengan Allah. Dan istighfar itu fungsinya, manfaatnya bukan sekedar dapat keampunan dari Allah, bahkan meningkatkan derajat. Mendosa habis derajatnya meningkat lagi. Ayo orang telah keperluan kadada lagi, duit datang terus, agen apa itu? Menambahi kesugihan. Nah, kayak itu. Jadi kada sia-sia. Kalau bang misalnya baca jorang istighfar, aku tadi berdosa lagi jar, ulir jangan. Nyada aja manfaatnya. Bulan Rajab, bulan yang dimuliakan oleh Allah, ini belum masalah Isra Mi'raj, hanya bulannya aja tuh mulia. Apalagi di dalamnya itu ada peristiwa yang sangat mulia, yang sangat istimewa, yakni Isra Mi'raj. Jadi kita ini merayakan, memperingati Isra Mi'rajnya Rasulullah. Kenapa jadi dirayakan? Kenapa jadi diperingati Isra Mi'raj? Karena kejadian ini adalah kejadian yang sangat membahagiakan bagi Nabi kita. Nah, orang nang dicinta itu bahagia. Bagus kalau kita nih empat bahagia. Orang tuh bedo lagi bini, nang bini misalnya dapat warisan nang kuitan, gembira nang bini berkisah, jadi nang bini syukur bana abahnya nah kada disangkar aja dapat duit banyak warisan abah mati, baik jadi meninggal kada dapang kayak itu telah.
Ada bang itu himong nang laki kada tetaho bisa sarek tuh. Nah dari gitan bisa orang nang bagusnya orang tuh bahagia, kita nih umpati bahagia walau kita kada terasa. Itu menunjukkan kebersamaan, itu menunjukkan kecintaan. Kalau orang sakit hati kita nak umpat jua nang kaya bersakit hati, kayak jurang tuh bela sungkawa supaya jangan ada menunjukkan kada cucuk nyelain orang sakit hati seorang kekalangkang tertawa. Nah jurang ini berarti kada baik lo nah ini ya kayak lah. Atau orang gembira seorang tang ada sedih. Ini nang kayak iblis waktu Nabi lahir. Nah Nabi lahir berdetaan bergembira, malaikat nang di langit nang di bumi seluruhnya bahagia, binatang kebahagiaan. Iblis saja nang marongot sakit hati, musuh besarnya Pak. Dan nya kada kawa lagi sakahandak ada Nabi. Nah, jadi jangankan lawan Nabi, lawan orang biasa aja gen adabnya adab dalam kitab, adab dalam agama. Orang lain bahagia, kita tunjukkan kebahagiaan itu. Makanya rajin apabila orang telah kawin bahagia kalau kawin tuh. Orang tuh rajin kawin bahagia. Adalah sarwan tuh nang pina baju buruknya. Nah, mesti nang datang ini, woi pina cerah-cerah dua. Kenapa? Karena bergembira di dalam kebahagiaan orang lain. Memang hukumnya sunnah. Kayak kita misalnya ada di kampung orang nang hanyar baranak, sunat dijangok diilangi. Kenapa? Karena orang bahagia dapat anak. Sunat. Orang selamat datang di mana-mana diilangi sunat. Cuma jangan minta uli-uli. Mun bah poteng kayak itu lain nanti bagus pulang. Jangan. Mun orang memberi itu disambut. Mun orang memberi itu disambut, mun orang makada memberi jangan ditagih. Cuma jangan ditolak ulang orang memberi. Sekecil apapun pemberian orang itu tetap dihargai. Jadi apabila kita kada menerima pemberian orang, itu bisa-bisa sombong. Jadi abah guru sakumpul nang mentakdirakan orang hendak memberi kita tuh siapa? Allah lah. Ternyata kita kada memberi, maka kada menerima, berarti seakan-akan kita menolak kehendak Tuhan lawan kita. Kada bagus. Jadi jangan. Jadi apabila orang memberi sambut saja. Ada lagi toh. Jangan. Kasihan pulanglah. Artinya tanda kita bergembira menyambut. Dan setiap apa yang kita dapatkan itu nampakkan kesyukuran kita lawan Allah. Dan nampakkan kegembiraan itu lawan perantaranya itu. Jadi jangan pulang bapilih. Bilanya sedikit, oh luar bilang kahimungan. Bilanya dikit, mana apa ini jar jadi nangka kain ini. Rahatan mengantuk kamu beri aku jadi kain ini. Disyukuri, karena terkadang manusia itu hendak diberi Allah nang gana, cuma diuji lawan halus dahulu. Bilanya syukur jadi Tuhan memberi, pabilanya kada syukur gagal kada jadi Tuhan memberi. Ini nang sedikit, mun nang sadi banyak tiba syukur itu beratan ya. Nah nang halus nih disyukuri pula. Makanan kayak itu juga nang nyaman bersyukur, nang kada nyaman jangan bamai. Makan bila kada cocok sedikit, cuma mun di rumah patut aja dipadahkan. Cuma ngarannya memadahkan bukan menyariki. Aku parak mati ya umanya kira-kira nih yo. Ah, napa nih jajan nambine? Kakain ada hulu. Kada kam aku pina anu nih.
liur ko apina ubah mau apa aja nabi ini para sakokam tadi angko pinah hambar gangan ada kalau jenam bini bapak ya dirasai dasar hambar gitu kada ingat jenamnya kok mak uyah he kayak itu caranya Nabi pernah kayak itu Nabi minum disurungi bini sidin Sayyidatina Aisyah banyu kopi minum Nabi senyum Nabi senyum Nabi jadi mun kita praktikkan kayak ini ingatakan kejadian Nabi itu nah jadi apa pahala minum senyum jar Siti Aisyah ada nih kada ada apa-apa tang ada senyum aja Nabi senyum apa Rasulullah jar Siti Aisyah apa wahai Rasulullah ada apa aja Nabi sen aja Nabi aku mau minum kenapa lawas dia Nabi kada minum berdua kita bayi merasai pahit kada senggulaan kada bamamai Nabi minta maaf ulun Siti Aisyah minta maaf benar ulun kada tahuna kada anu kika ulun kada bapak kada ingatan menggulai minta maaf benar ya Nabi kada bapak ika melapah juga kalau ika uyuh kalau jadi kada masalah wajar aja kada kaganangan macam-macam karena sibuk juga itu contoh orang nang hebat di rumah ada ini sarah bersalah hambar jangan muyak kalau jalan aku nih udah muyak kalau aku udah nih jar apa jar ini kahambaran kayak ini jar di masih ini pulang anjar ada nang lain pulang dijanakin nang kakak ini pulang apa aja nih ini kamasinan pulang kalau hanakan balaki bahasa kalau jar ada nang warasnya ada ini makanya Nabi khairukum li ahli sebaik-baik kamu itu baik benar lawan rumah orang yang ada di rumah apa baik benar lawan keluarga kamu jadi rasa nyaman sabarataan pun aja kawan bini rasa rami ada seorang anak rasa rami ada seorang kayak itu yang bagusnya ada ini pucat bini bila ada seorang anak bina kaya nang tak kuriset bila melihat seorang maka himong mana ada anak kayak itu tuh aku jar sedikit saja biniku anakku sedikit saja pucat toang bila kucilingnya sedikit itu kada baik itu kada baik orang bilang bagus itu apabila datang seorang tuh gembira beratan cerah beratan itu bagus khairukum li ahli sebaik-baik kamu nang baik di lawan keluarga kamu lawan orang ramah tamah lawan anak bini bilang menggerihin ada bagus Rasulullah pernah terjadi jadi kayak itu juga kita jadi mun terjadi gitu jadi kita nilai di rumah bergaya biar udah pada Tuhan ada apa-apa bagi kibitan mak janang Tuhan janang bini dina kayak ini pulang kalakuan awak udah kada banum kalakuan barang banum kan nggak itu nah yang lebih nyeja guru sakumpul jangan ada jisidin sesuatu jangan ada kita nih sakit hati itu saling banyakkan nikmat Tuhan yang menggembirakan kenapa maka tapi kirakan yang kada nyaman itu jangan mikirakan berarti sakit mata hawas tuh nang disyukuri masih pinandu nang langkar masih pinandu lagi nah mata pulang pina pina kabur bersyukur juga jakanya pina hawas saing ngalihan pahandakan kalau ya alhamdulillahan kayak itu aturannya ya tidak aku duit tapi ada lagi wah ini nah kayak apa jadi aturannya kayak itu kita menghargai nya sebenarnya lah cuma kita berkada paham nya kada ada istilah menyakiti Allah Ta'ala itu ada cuma nafsu nang kada cocok ngarannya bala
nafsu kita nang kada cocok itu ngarannya bala. Nang mana nang cocok itu nikmat, padahal hakikatnya nikmat semua. Nya karena kada bisa jangan lagi lalu berbeda. Tapi mun udah bisa kada berbeda lagi udah paham. Orang toh nang basi berbeda lagi masih kadap tapi anu lagi anom lagi kakanak lagi disurungi lombok abot ka padesan. Disurungi papare abot ka pahitan. Cuma mun surungi orang Tuhan nang sudah bisa memakan surungi lombok pas banar ini jarna lombok parawit ada pas baan tupannya nasi sok kalau nah surungi pulang papari nang besanga lawan apa tuh ngarannya lawan jagong tuh nah ada paparutan iwak nih tuh nah surungi itu majar pas melaus bakat makan nah ini kanyamanan pulang takunya kayak apa rasanya nyaman gula apa tadi ngarannya lombok kayak apa rasanya nyaman ada lagi galuh nang kada nyaman itu paham sudah ngarannya dinikmat kayak itu juga awak garing oh makin menghapus dosa kalinya duit ke tapi ada palebur dosa juga kalinya di mana sakit sangsaranya maka apabila diampuni dosa maka mun diampuni dosa dah berarti Tuhan hendak menyelamatkan seorang maka yang penting hidup tuh selamat juga dunia selamat di akhirat selamat maka yang penting lagi dia selamatnya di akhirat karena akhirat itu pasti kita datangi kayak Pak Haji ubatnya mun sampai umur tetap kita datangi akhirat mati itu jadi kada kawa dihindari akhirat kada kawa kematian itu kada kawa dijauhi kada kawa dihindari kematian tetap mati itu ada tetap akhirat itu tak datangi gitu. Makanya bagi orang nang paham keadaan itu nang dipikirkan belajar urusan akhirat belajuran urusan akhirat nang kayak apa di akhirat supaya nyaman nang kayak apa di akhirat supaya selamat ya kada kau dijauhi anom haja kada batu Tuhan pasti mati juga kada bagagaringan kah kayak Firaun misalnya ada garing apa-apa mati juga jadi kada masalah nang pina panggaringan mati juga nang kada panggaringan mati aja juga nang panduitan mati juga nang kada panduitan itu udahnya nya kata di kabar jadi kita ini mestinya kembali kepada kematian kembali kepada pemikiran nang sesudah mati karena itu kada kawa ditawar dan kada kawa dihindari pasti maka mun kita kada berpikir seorang nang lain pun kada tak pikir juga mati akan kita nya kita juga nang berpikir hanyar kita contohnya orang-orang wali orang-orang saleh contoh nang kita hauli abah guru sakumpul mun sidin kada pa amal belum tentu sidin bakal ramat belum tentu sidin didatangi orang ziarah dihauli orang bahimat kalau lantaran sidin kalau bahimat lagi hidup juga lantaran sidin bahimat diberi Allah kemuliaan lalu orang lain memuliakan pulang dengan cara itu jadi kita juga bahimat jangan mengharap orang lain kayaknya memperhatikan kita mun kita kada mun kita tuh kada bisa makan katupat orang kada menyuruhnya katupat nang tahun kita keadaan kayak itu anu jurang kada kau makan katupat wadi aja cari akan jadi kitanya dahulu apalagi di bulan Rajab tadi banyak membaca istighfar kita inilah bersyukurnya pulang ini kita nih bersyukurnya lawan Allah baisi betamuan di zaman sejaman lawan abah guru bisa kumpul nya bacaannya hadisnya itulah ujar Nabi barang siapa memintakan ampun lawan orang beriman laki-laki bibinian beriman ini sejumlah itu diampuni diberi kita pahala berapa miliar orang beriman sedunia ini bila kita memintakan ampun maka kita dapat pahala sebanyak itu bahari bingung kayak apa kalimatnya memintakan ampun itu
Sakalinya babaya abah guru pengarnya menyebarkan sakalinya nyaman benar astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Nyamannya kalimatnya, hadisnya tahu aja dahulu, cuma kalimatnya itu kayak apa nang pas nang bagusnya. Nah ada ini kan nang udah masak kalau bagus. Makanya kita ini untung amaliyah nang dibaca, nang disebarkan, nang diijazahkan oleh abah guru sakumpul, ternyata amaliyah nang diamalkan oleh orang-orang besar, orang-orang wali dan orang-orang nang dicintai Allah. Untung benar. Kita bahari tahun berapa yo? Ka Solo lagi hahanyaran gitu. Bingung mendengar orang di Solo tuh wiritan. Maka kan jaka ibarat itu dikagumi di Solo itu, di kalangan ulama, di kalangan habaib dikagumi. Ini tempat aulia kalau nih anak Habib Ali di sini. Ternyata wiritannya sama di kita. Kenapa jadi kagum? Oh berarti nang kita kagum ini ternyata gawian kita aja juga sudah. Berarti hibat benar karena nang kala kita. Jadi amalakan aja apa nang kita dapat dari abah guru, awalnya nang di kitab imdat pernah. Itu hibat-hibat keistimewaan. Cuma kita benar ya kada paham hibat-hibat keistimewaan. Supaya mati beriman, supaya di akhirat nyaman, supaya dikubur selamat, supaya derajat tinggi, macam-macam para jakian. Banyak banget keistimewaannya, supaya sagulungan dengan orang-orang wali, kada jadi wali tak kumpul burang lawan wali nyata lain. Ada di situ amalannya. Jadi kita kada mencari amalan yang lain, dibaca itu aja gin kada cukup harinya. Nya denang pina model kayak kekurangan amalan kan manusianya. Apa aja nempat amalan betuhuk meminta sabuting kada diamalkan. Nya diamalkan juga aja nya. Nah istighfar di bulan Rajab. Nah jadi kita bergembira Isra Mi'raj ini bergembira dengan kegembiraan Rasulullah. Sesuatu yang paling membahagiakan Rasulullah adalah kejadian Isra Mi'raj. Kenapa? Langsung bertamu dengan Allah. Mun kita nila sembahyang telah bujur sembahyangnya. Mun kita tuh sembahyangnya bujur, bagus caranya, diterima, itu gin luar biasa bahagianya. Luar biasa nikmatnya perasaan kita. Apalagi langsung melihat Allah, bertemu dengan Allah. Nah lalu Nabi kita tadi pada malam Isra Mi'raj Nabi dijalankan mulai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, mulia-mulia. Nang Masjidil Aqsa dan Masjidil Haram tadi itu diberi keberkahan sekelilingannya. Nang dibacakan Farid ini tadi ayatnya kelahiran bulan Rajab Jasidin ini berarti ulang tahun termasuk orang kandangan. Apakah pada tuan buan kandangan ini jadi suara tuh pina kayak nang banyak nang pina berapa kali kita undangan minggu-minggu tadi nah di kandangan karinya lain-lain suara mantap-mantap. Ya orang bahar itu tergantung datunya aja. Bilanya datunya langkar di kampung tuh barataan. Bila suara harat barataan. Tahu kalau kita ini datu nang kayak apa atau apa? Memang Tuhan menjadikan. Nah, ayatnya itu tadi. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa diberi keserikan. Jadi kita nih jaka kawa hidup tuh di parak tempat nang baik atau orang nang baik. Dipilih dah parak langgar, parak masjid kah, parak pesantren kah, parak majelis kah, parak tuan guru kah. Setiap sesuatu nang dicintai Allah sekelilingnya itu dapat keberkahan. Apa arti keberkahan? Bertambah kebaikan. Jadi berbeda daripada di lain hasil ibadahnya karena tempatnya berberkah.
lain urang telah nang kada keberkahan dunia aja tah ternyata urang nambah dagang di sakumpul sita di sakumpul badagang kemungkinan payu daripada di lain. Kenapa? Karena di situ bebanyakannya orang mahurong, orang datang. Lalu berimbas kepada dagangan orang banyak payu. Nah, bila ada sesuatu nang hibat, sekelilingnya itu nang hibat. Barang kita tak umpat barang, apalagi di situ ada orang paibadat.